Nyob zoo cov phooj ywg, zaj no kuv los tham me ntsis hais txog ntawm Phab Mab khiav na. Tas los kuv twb tham txog qaib Phab Mab sawv, Phab Mab nqis, yog nab qha tej ntawd. Ces yus yuav muab tus zoo li cas ncaws yus thiaj muaj lub hwv tsam yeej no. Ces hnub no kuv los tham Phab Mab khiav raws li cov FC ob peb leeg nej kuj noog tuaj hais tias Phab Mab khiav no yus yuav muab tus zoo li cas coj mus ncaws no kom yus thiaj muaj lub thiaj yeej no xav nej nug na. Tiam sis kuv hais rau peb hais tias txoj kev ntsia qaib sib ncaws no mas nyias ntsia mus nyias yam, kuv ntsia no lwm tus ntsia li tod, lwm tus ntsia li pem, li ub li no mus lawm na. Tiam sis raws li kuv pom no ces kuv xav tau hais tias nws zoo li hauv lawv cov tam las lawv sau tseg thiab. Lawv sau tseg los lawm hais tias mab lob no mas mab khiav no mas nws yuav swb qaib dab tsi na. Mab lob mab khiav no mas nws yuav swb Phab Mab thaub qab no na cov phooj ywg. Swb Phab Mab thaub qab no ces qaib dab tsi los yog tus thaub qab tsis txhob caum nws na. No ces nws los ces yus tsum xu laib ntaus nws ua ntej xwb na. Ces tsis hais ntaus koim ntaus nim no muaj ntaus Phab Mab no los ib yam nkaus. Tiam sis cov muaj uas tsis caum no ces kuv tsis tau pom dua na, ho cov koim tsis caum no mas kuv pom pom lawm thiab cov phooj ywg. Zoo li lub lwm tiam tas los no, kuv pais saib lawv tso qaib sib ncaws nrad, lawv muaj ib tug pas koim loj tsis caum li ntag. Tus no lawv ntaus Phab Mab khiav xab phob xwb na, tus no na. Tus no yeej keej kawg li thiab, los ti kiag ces ntsw nkaus ntaus ntsw nkaus ntaus xwb. Tiam sis Phab Mab khiav kiag ces nws ntsia ntsia xwb nws tsis caum li. Lawv los ze kiag nws ces nws mam ntsw ntaus xwb no na. Ces lawv ntaus noj peb plaub tug nws yeej ntaus li ntawd xwb. Ces cov no yog ib qho uas cov Phab Mab khiav los ntaus nws nyuaj kawg nkaus na. Mas cov phooj ywg, Phab Mab khiav no mas nyob rau ntaub ntawv lawv yeej tias muab Phab Mab thaub qab los ncaws nws ces nws tsis yeej. Vim nws tsis yeej no mas yog vim li cas? Nej no lawm hais tias Phab Mab khiav thiab Phab Mab thaub qab no mas Phab Mab khiav lub kheej nab thiab lub taw qhuav yeej tsis zoo npaum li Phab Mab thaub qab na cov phooj ywg na. Phab Mab thaub qab no mas nws lub kheej nab yeej zoo dua, ces Phab Mab khiav no mas nws ib piv txwv li dej ib no mas 10 nas this nqis los no mas thaum nws tig los nws muaj taw qhuav los ntaus nrog mas. Tiam sis 10 nas this rov tod ces nws tig los ces nws yuav tsum los muab kaus ntaus xwb, nws tsis tshua ntaus taw qhuav heev na. Ho dej ob kiag mus los nws haj yam tsis ntaus taw qhuav, khiav ces nws yog lawv caum nws ces nws khiav nws tig los muab ntaus tig los muab ntaus li ntawd xwb na cov phooj ywg. Tiam sis Phab Mab thaub qab no no ces nyob ntawm tej tsob qaib xwb. Tej tsob ces dej ib dej ob dej peb los nws yeej muaj ua kaj ces nws yeej ntaus taw qhuav pov ka tiv ib yam nkaus li ntawd na. Ces yog no thaum Phab Mab khiav nws khiav kiag Phab Mab thaub qab no nws tsis caum na, nws nyob tos xwb ces Phab Mab khiav nws yuav tsum tig rov qab los ntaus Phab Mab thaub qab. Ces Phab Mab thaub qab no tig los ces Phab Mab no nws thaub qab ntaus thaub qab ntaus thaub qab ntaus xwb ces Phab Mab khiav nws cia li tsis paub khiav lawm ces nws yuav tsum los nkag ntaus tus Phab Mab thaub qab ntawd xwb. Ces thaum zoo no ces nws nkag los rau tus Phab Mab thaub qab ntaus ib leeg kiag li. Ces qhov no ntag los qhov lawv hais tias nyob rau tam las qaib sib ncaws lawv hais tias Phab Mab khiav no mas nws yuav swb Phab Mab thaub qab. Phab Mab thaub qab no mas nws yuav swb dab tsi? Nws yuav swb qaib koim. Hauv ntaub ntawv mas lawv hais li ntawd. Mas Phab Mab khiav no ces kuv pom tau hais tias ib yam li niaj hnub no peb sawv daws no mus saib qaib sib ncaws no, tsis yog tsis txhais tau tias hais li no es cov mab cib mab sawv ntaus, mab nab ngom, cov qaib muaj ub no tej nkag mus ntaus nws no ces yuav swb nws tag huv, tsis yog li ntawd, nyob ntawm tus xwb. Yog tus keej keej no ces cov nkag mus caum nws ntaus li no ces lawv swb nws tiag ntag na. Ho yog hais tias cov tha mab das xwb no ces tej zaum cov niag mab tha mab das, mab cib mab ub mab no tha mab das los lawv caum ntaus nws, ces ntaus ntaus ib pliag nws ntaus tsis raug lawm, lawv muab nws ntaus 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 nws cia li swb lawm los kuj muaj li thiab no cov phooj ywg. Mas nws tsis tau txhais tau tias mab thaub qab tib tug mas thiaj li noj nws xwb no na. Mas nej saib nej lawv tso qaib sib ncaws na, mab khiav, mab lob lauj, pas koim lauj, mus rau mab thaub qab mab ntaus mab lauj, li ub li no. Lawv yeej tso muaj tso txaus mus mus los los tiam sis khub tuaj xub tiag tiag ces nws tseem yog pas koim thiab Phab Mab. Niaj hnub nim no khub tuaj xub tiag tiag ces ob tug no ces yog nyias keej nyias, nyias muaj nyias qhov keej, koj yeej ib ntus kuv yeej ib ntus, koj yeej ib ntus kuv yeej ib ntus na. Tiam sis mas nyias kuj muaj nyias qhov zoo sib txawv, nyias muaj nyias qhov phem sib txawv na. Ces hais txog kev mus ncaws qaib no ces tseem ceeb tshaj plaws ces yus yuav tsum nyeem kom tau lawv tus qaib thiab yus yuav tsum to taub yus tus qaib hais tias yus tus qaib no yog ntaus li cas, ntaus mab khiav ne ntaus li cas, ntaus mab cib ne nws ntaus li cas, ntaus muaj ne nws ntaus li cas no ces yuav tsum paub li no. Ho yus mus saib lawv tus sib ncaws, lawv tus yog mab lob no los yuav tsum ua zoo ntau lub qha tias ua li no lawv tus keej rau qhov twg, lawv tus cuv tsis keej nws yog nyob rau qhov twg. Ces yog yus tus keb tau lawv tus lub muaj qhov tsis keej ntawd, yus tus niam lawv tus qhov ntawd lawm no ces yus thiaj xa maj mus ntaus tau nrog lawv. Ho lawv tus tsis keej ib qho, yus tus tsis keej ob peb qho lawm no ces yus tsis yeej lawv na cov phooj ywg na. Nej cov mws maij, nej cov phooj ywg uas mws tshiab tshiab na, nej yuav tsum phaj nyab nyam xwm xam. Ua ntej tshaj plaws ces yus yuav tsum tau paub, yuav tsum tau xwm xam ua ntej yus mam li tu yus tus qaib coj mus ncaws. Ces yuav tsum to taub yus tus qaib ua ntej yog qhov zoo tshaj plaws ne cov phooj ywg. Ces phab mab khiav no ces peb txhob lam muab cov niag muaj ua dau dig coj mus ntaus. Yog peb muab cov no mus ntaus ces peb swb nws yam yooj yim xwb. Yog yuav tsum yog lawv tsis keej xwb, yog lawv keej lawm thiab ces yus yeej tsis yeej lawv li na. Ces mab khiav no ces xab lub los xu thaib hais tias koim ces yog yuav tsum yog cov koim uas nrawm kaus nrawm taw, caum no ces caum txog ntau, caum txog ntau no ces ua mus ua los ces phab mab no tag dej ib dej ob tej ntawd ces thiab yuav tsum siab tawv tawv, es nws khiav khiav los yus txhob lam tais qhuav na. Cov koim thib ob yeej ntaus yooj yim ntaus tsawg zaus los maj cai tias noj no ces yog yus tsob noob qaib zoo tsis tais qhuav no ces yog cov koim tsis caum li kuv hais rau peb tas los ntawd na. Li ob lub lwm tiam tas los no kuv mus saib lawv tso qaib sib ncaws, muaj ib tug koim loj loj, tus no nws tsis caum mab khiav na, tus no mas lawv yug tuaj ntaus mas lawv tu tuaj ntaus phab mab khiav xab phom xwb na. Ntaus no peb plaub qaib cov mab khiav nkaus xwb na. Ces yog no tus no mas nws tsis caum li, tiam sis lawv los ze ces ntsw ntaus kiag ntsw ntaus kiag ntaus nkag nkag xwb, ces ua rau ib ob dej xwb ces phab mab khiav swb nws li na. Swb nws yam yooj yim kawg nkaus li, ces nws kuj ntaus noj tau yooj yim na. Ces cov pas koim uas ntaus mab khiav tau zoo tshaj plaws ces kuv pom tau tias ib no ces cov koim uas tsis caum no, ob ces yog cov koim caum tiam sis nws yuav tsum nrawm nrawm tes nrawm taw ntaus kom nkag nkag nraub qaum. Txheej nim no lawv pas thab nas pas koim los zoo zoo lawm, ces ua rau phab mab no nws tsis keej tiag nws kuj nyob tsis tau thiab. Ho thib peb yog phab mab yuav mus ntaus phab mab, phab mab yuav mus ntaus mab khiav yuav muab cov mab li cas mus ntaus thiaj yeej no ces yog cov mab nab ngos txhob caum cov mab khiav ntawd xwb. Es kom nws khiav los yus nyob yus, xub thaib ces nws tig rov qab nkag los rau yus ntaus nws xwb no ces qhov no yog qhov yus yeej tau yam yooj yim thiab nws tsis muaj lub hwv tsam los ntaus yus li na cov phooj ywg na. Yus muaj lub hwv tsam ntaus nws nkaus xwb, vim nws khiav kiag mus yus ntsia ntsia yus nyob yus ces nws rov qab los ces yus rho taw qhuav thiab yus muab kaus zuag kaus ntaus zoo zoo rau nws xwb. Ces zoo nkaus cov qaib ruam es nws cia li nywj mais los rau yus ntaus kiag li xwb no na cov phooj ywg. Mab thaub qab ntaus mab khiav ces nws yuav dhau mus zoo li qhov no ntag na. Nyob rau ntawm kuv txoj kev xav kev pom ces kuv pom tau tias mab lob mab khiav no ces peb yuav tsum muab cov qaib zoo li no coj mus ntaus na.